أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الطلاق، ولغة هي القيد، وشرعا حل عقد النكاح بلفظ الطلاق ونحوه. والأصل فيه قبل الإجماع الكتاب، كقوله تعالى: الطلاق مرتان، الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف، مرتان، مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Al-Baqarah, ayat sekian. والسنة كخبر ليس شيء من الحلال أبغض إلى الله تعالى من الطلاق. رواه أبو داود بإسناد صحيح والحاكم وصححه. Jadi, tacok pembicaraan geutanyoe uroe nyoe dan juga pada thon nyoe berkenaan dengan masalah talak. Nyoe memang ka dituntut perkembangan zaman jinoe, sangat-sangat dituntut untuk tapelajari bab talak. Karena le that kejadian yang terjadi kesalahan-kesalahan dalam masyarakat. Karena persoalan talak sangat menentukan dalam kehidupan berumah tangga, ya. Nah, sehingga kadang-kadang ka jatuh talak, mantong gisa-gisa keunan. Lalu ka siribée, mantong gisa-gisa keunan. Ya, alasan nyoe, alasan jih. ولغة حل العقد. Dianya talak pada lughat itu melepaskan ikatan. Taikat pageue. Surah pageue-pageue. Kadangkala taikat leumo, taikat kaméng, jih bak tempat tertentu. Taplôh ikatan nyan. Nah, nyan ka geunamakan dengan talak. Talak min haitsu lughat, artinya min haitsu bahasa. Ya. Kemudian وشرعا, pada syarak itu melepaskan ikatan nikah dengan, peue talepaskan dengan lafaz talak dan seumpamanya lafaz talak. Setelah geutanyoe ka bernikah, nyang ka merupakan suatu ikatan nikah, ya, yang oleh geutanyoe antara berhubungan suami dengan istri ka meuikat, ya. Sehingga meunyoe ka meuikat, ka tanggong jaweueb geutanyoe. Ya, geutanyoe ureuëng agam tanggong jaweueb kepada ureuëng inong dan juga geutanyoe ureuëng inong tanggong jaweueb kepada ureuëng agam. Sehingga meunyoe apabila terjadi talak, nyoe bermakna ka talepaskan ikatan nyan. Hana lé ikatan nikah. Sehingga tajaga peue-peue nyang hareuem, peue-peue nyang jeuet, peue-peue nyang han jeuet, nan akan geujelaskan. والأصل فيه, dan bermula dalil padanya talak قبل الإجماع, sebelum ijma ulama, itu Alkitab, maksud Al-Quran, tersimpan dalam Al-Quran, seperti katanya Allah Ta'ala, "الطلاق مرتين." Bermula talak itu dua kali. Nah, bermula talak itu مرتين, dua kali. فإمساك بمعروف, au tasrihun bi ihsan. Maka bermula imsak dengan yang ma'ruf, ya, imsak dengan yang ma'ruf, mempertahankan sehingga tidak terjadi talak dengan sesuatu yang ma'ruf yang dibenarkan dalam agama. Au tasrihun, atau membebaskan, bi ihsanin, dengan yang sangat bagus, yaitu, ya, dengan bi ihsanin, dengan hal-hal yang bagus. Jadi, bék sampai menderita. Jadi, dalam hal tersebut, sigohlom ijma para ulama, dalil yaitu Al-Quran, di mana menyatakan dalam Al-Quran talaknya dua, dua goe. Jadi, meunyoe ka talak ka lhée goe, nyan ka lé untuk nyan, ya, ka koh habéh, ka koh habéh, hana hubungan lé. Ya, nyan meunyoe ka lhée goe, kecuali dengan catatan-catatan tertentu, ente kan, dengan cara-cara yang tertentu. Maka meunyoe meunan dalam agama, ya, ada kebebasan untuk menceraikan atau melepaskan istri, ikatan nikah hanya dua kali. Leubeh daripada dua kali, jeuet-jeuet. Tetapi nyang ka itamong dalam bab nyang laén, sehingga ka putôh hubungan, hana lé hubungan. Adak bak surah takoh kayée, ka koh bak peureudée. Ya, meunyoe item timoh, ka item. Lom meunyoe hana item timoh, ka maté. Ya, meunan kira-kira jih. Kemudian, yang kedua, sunnah berdasarkan hadis. Permasalahan peue nyang tapeubuet nyan dinyatakan lé Rasulullah dalam saboh hadis. Peue neukheun Rasulullah? "Laisa syai'un minal halali abghazu ilallahi ta'ala minat talak." Tidaklah sesuatu daripada yang halal, perbuatan halal yang sangat marah kepada Allah Ta'ala daripada talak. Tidaklah sesuatu daripada pekerjaan yang halal kepada Allah Ta'ala daripada talak. Yang lebih marah kepada Allah daripada talak. Jadi memang persoalan talak nyoe sah-sah saja. Artinya boleh-boleh saja geutanyoe kerjakan. Bahkan kan merupakan perbuatan yang terlarang. Ya, hana geularang, geubenarkan. Apabila terjadi hal-hal yang tidak memungkinkan diadakan perdamaian meunan lah kira-kira, maka geubenarkan dalam agama. Tetapi, ya, akan tetapi, nyan merupakan perbuatan yang sangat dimarah oleh Allah Ta'ala. Bahkan, jeuet geulakée hak, ya, jeuet geulakée hak lé ureuëng inong. Hana peureulée lé, hana seunang lé lôn udeb ngon droeneuh. Geuleupaskan. Jeuet, jeuet. Tapi keu na riwayat yang mengatakan, meunyoe ureuëng inong lakée taleuek, lakée cre, bée lhée syeuruga, bée syeuruga hana tuwoe. Ya. Nah, jeuet, jeuet. Tapi ancaman jih lagée. Nah, maka dalam hal tersebut, dianjurkan sebagaimana takalon dalam masalah, ya, dalam Al-Quran, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Ureuëng inong pakaian ureuëng agam, ureuëng agam pakaian ureuëng inong. Yang namanya pakaian tidak terlepas daripada noda dan kotoran. Terjadi noda dan terjadi kotoran-kotoran pada pakaian, taselamatkan. Ya, taselamatkan. Hukum jih na, taselamatkan. Kan begitu ka terjadi noda dan kotoran, tacok tatiek lam krueng. Adakala taplè minyeuk bensin, taliet laju ngon nyan. Ya, hana lam. Karena terjadi kotoran, ya, tabersihkan. Cara membersihkan, ya, murajaah kepada orang tua. Ya, pada orang tua pihak suami, orang tua pihak istri, sehingga terjadilah suluh, ya, sehingga terjadi suluh, adakala perdamaian. Ya, mubuet nyan tiep yôh payah han tapeugah suluh. Meunyoe dalam Islam mantong neukalon kiban untuk menaklukkan mana, dalam sejarah Islam, Futuhul Makkah, ya, untuk mendapat kemenangan di pihak ureuëng Islam, geutaklukkan nanggroe Makkah. Sigohlom beurangkat u Makkah, ureuëng Islam beserta Rasulullah piôh di Hudaibiyah. Pat teumpat geucok ihram di ureuëng nyoe. Ya, kan na teuseudut dalam kitab Khulasah, Suluh Hudaibiyah tahtas syajarah. Baroe jih na bak kayée nan, jinoe hana lé. Meuncit hana lé jinoe kan. Terjadi perdamaian. Nah, nyang geukirém delegasi dari ureuëng Islam termasuk Utsman bin Affan dan lain-lain keudeh u Makkah. Menghasilkan dalam perdamaian hanjeuet, ya, dikheun lé awak Yahudi, lé awak Makkah, ya, hanjeuet meutamong Makkah thôn nyoe. Thôn ukeue jeuet. Ya, thôn nyoe hanjeuet. Rasulullah nyan takalon bala teuntra nyang neuba ureuëng Muhajirin dan ureuëng Ansar untuk menaklukkan Makkah. Tapi Rasulullah mencegat, bék. Dicegat lé awaknyan, peugah Rasulullah, "Bék, bék lé. Lewat perdamaian akan terjadi kemenangan." Sehingga apa yang terjadi memang demikian. Sekalipun di kalangan para sahabat yang tidak setuju, iban tidak setuju, diputuskan oleh Rasulullah, ureuëng Muhajirin yang berangkat dari Makkah ke Madinah, mereka tidak boleh balik lagi. Hanjeuet gisa lé keudeh Makkah, oh, Madinah. Ureuëng nyoe harôh woe gampông. Terjadi kecemasan, woe gampông, trok dicekat lé awak nyan awak Makkah lom, jipoh dan macam-macam. Nah, rupanya ka lagée nyan. Ya, dan kaum Ansar woe lom Madinah. Nah, sehingga terjadilah dua kubu, sehingga na nyang oke, na hana. Tapi kebanyakan oke mandum utusan daripada Rasulullah. Terjadi suluh. Nah, jadi dengan suluh nyoe, dengan perdamaian nyoe keuh akan mendapat kemenangan kedua belah pihak. Nah, ureuëng Islam pun akan bertambah kuat karena ureuëng Muhajirin ka woe gampông. Saweue ju cara-cara lagée istilah jih, saweue gampông. Pasoe Islam, pasoe Islam, bacut-bacut ka ramé. Jadi, nyan ban masalah permasalahan talak. Memang boleh, sah-sah saja, ya, untuk menceraikan. Tetapi perbuatan nyan perbuatan yang hana neusetujui lé Allah, hana ridha Allah. Nyang neuridha lé Allah, geutanyoe tameusuluh, taberdamai. Peue beungéh? Beu beungéh siat, ya, siat, 3 minggu beungéh nyan ka gét lom, meunan kira-kira. Ya. Taba u Pantai Ungu meunyoe salah idéh kan, nyoe inoe ho Kuala Raja, meunan kira-kira. Meriwayat akannya hadis oleh Abu Daud dengan isnad yang sahih, ya, dan juga oleh Hakim, dan ka geutasé lé Hakim akan hadis tersebut. Ya, kemudian dalam persoalan tersebut, tata cara pelaksanaan talak, ya, nah, nyoe na ketentuan-ketentuan. Arkanuhu khamsatun. Rukun-rukun talak ada lima. Yang pertama, sighat. Harus dengan na sighat. Ha sighat tentu saja diucapkan lé lidah. Ya, diucapkan oleh lidah. Sehingga apabila terjadi idmar, terjadi talak dalam dhamir, dalam hati, ya, nasi. Ya. Nah, puji sesuatu yang na dalam rencana dalam hati nyoe akan dijelaskan oleh, akan diselesaikan oleh lidah. Nah, berbicara lidah. sehingga ka jadeh peue nyang ka dilakée ka taberikan lé geutanyoe ureuëng agam keupada ureuëng inong. Nyang keudua, muhillin wa muhillin, nyang teumaleuek nyan teujadi daripada orang nyang halal. Artinya nyang halal nikah, ya, nyang ka lheueh ka suami. Sebenarnya muhallin nyan adalah suami. Jadi bék gob-gob jak taleuek. Teuma meunyoe gob iteumanyong, nyan beuhati-hati. Bék klik dudoe. Ya, hana sadar. Hai Teungku, lôn deungoe droen kan teumaleuek, ya. Nyoe padum neutaleuek? Lhée neutaleuek, ya. Lhée. Aneuk meuklik tu ka hana teuingat klik, hana teuingat bunoe. Itanyong lé gob, geujaweueb. Ipanggok lhée, lhée. Hana nyang klik. Nah, kan hanjeuet cit. Nah, jadi dalam hal nyan, pakon teujadi teumaleuek lagée nyan, mungkin hana geusadari, kon hana geusadari. Ka biasa mayang-mayang lagée nyan. Hana sadari ka laén tu. Kemudian yang kedua, wilayah. Nah, punya wilayah. Nah, punya kekuasaan bagi geutanyoe untuk mentalakkan isteri. Ya. Kemudian yang ketiga, qasdun, punya kasad. Ya, kon sekadar rencana, kasad, si kasad untuk taleuek. Ya, meunyoe sekira jih hana kasad untuk taleuek, nyan meunyoe, nyan hana jeuet putuskan barangkaho. Ya, terjadi teumaleuek antara si A, suami isteri, peugah lé suami, "Hana lôn kasad." Nyoe meunan, nyang hanjeuet kheun cara surah kitab ju, meunyoe hana neukasad, hana jatuh taleuek. Hana teujadi rukon. Ka ya? Pakon hana kasad? Karena beungéh. Ha, cit. Nyoe hana beungéh, cit hana teumaleuek. Ka ya? Ha, meunan lah kira-kira. Jadi, itu ada perincian-perincian. Kemudian, mutallik, ada orang yang mentalak, baik itu mentalak nyan karena kesadaran sendiri, ada kala karena ada yang mengatakan ataupun memerintahkan ataupun lain-lain sebagainya. Nah, sehingga terjadi paksaan. Ya, memang nyan mutallik, tapi tentang mukreh ngon mukrah ada ketentuan hukumnya. Ya, sehingga terjadi, meunyoe lagée nyoe mukreh, ya, meunyoe lagée nyoe mukrah, maka si mukrah nyoe jatuh taleuek. Ya, sehingga ketentuan-ketentuan pada mukreh. Ya, nyan mungkin akan terjadi itu nyoe nyang biasa, Teungku. Nyang biasa geutanyoe, Teungku, ipeungon. Ya, tentang masalah mukreh ngon mukrah. Ijak ya lapor bak geutanyoe. Lôn ka lôn cre ureueng inong, Teungku. Ha. Keupeue neucre? Karena ipaksa. Nyan meunyoe ka ipeugah paksa, rem laju 3 siat. Bék bagah-bagah teurimong, teuk na ijok péng 100 ribée, 50 ribée, ka aman nyoe kon hana jeuet na. Payah surot langkah. Meunyoe memang dipaksa, tulông malam singoh, adakala singoh uroe, neuba ureueng inong neukeunoe. Lheueh neuba ureueng inong, neuba teungku imum, neuba geuchik, dan juga lain-lain. Ya, sehingga watée geuba, takalon teuk, ya, geuhnyan ureueng keureuja pama, ya, bak satpam. Man sikureueng-kureueng satpam nyoe kon badan jih gab kan? Memang gab badan. Ya, hai deuh takalon gab badan. Hana si ureueng pijuet, tapi ada pijuet pih cukôp teuga. Keumudian, ya, sehingga ada kejadian-kejadian. Pakon neucre? Lôn ka teujepit, ka teupaksa. Ka seumpit, nyan ka lam sagoe bintéh. Meunyoe han lôn taleuek, jitôb lôn. Nyan paih peuriksa sikin kiban. Oh, sikin biasa, sikin dapu. Ha, nyan inan ka encer bacut. Óh lheueh nyan, droeneuh peugah ka lam sagoe. Sementara gaki droeneuh na jiikat, hana. Meunyoe hana jiikat, pakon hana trom. Hana takalon kondisi ureueng inong. Ureueng inong barô 15 uroe madeueng. Pane teuga that ureueng nyan, ngon pijuet lom. Ya, jadi dalam hal nyan, berhati-hati. untuk memutuskan persoalan yang berkenaan dengan talak, nyoe beuhati-hati. Han jeuet beurangkaho. Wa syartu fihi, ai fil mutalliq, walau bita'liq, dan disyaratkan. Nah, wa syurita fihi, dan disyaratkan padanya si mutalliq. Artinya, pada mutalliq, walaupun dengan ta'liq. Akan peue geusyaratkan? Akan taklif. Ya, bék ureuëng pungo, bék aneuëk miet, ya, meusti beutaklif. Meunyoe ka taklif, dalam arti ka mukallaf. Oleh karena demikian, maka tidak sah ianya talak daripada hana mukallaf. Aneuëk miet, ureuëng pungo, ya, teumaleuek, nyan hana sah. Pakon? Karena hadis, "Rufi'al qalam min salasatin illa sukran," diangkatkan akan kalam daripada tiga. Nyoe maksud dengan geuangkat kalam, hana geucok saboh keuputusan, ya, bila terjadi daripada lhée macam. Ya. Oh, apa? Ya. Illa sukran, kecuali sukran, ureuëng mabök, nyoe geutakkib nyoe. Geucok tindakan ureuëng mabök. Karena ureuëng mabök nyoe kesalahan daripada pihak droe. Ya. Nah, meunyoe sekira jih pungo, kan saban ngon ureuëng mabök kan. Nah, jadi kesalahan daripada pihak ureuëng mabök nyoe ka itamong dalam buet peusengaja, meunan kira-kira jih. Ya. Nah, artinya, akal yang akan diberikan oleh Allah Taala dipeugadôh. Dipeugadôh. Peugadôh akal, adakala dengan jieb minuman yang memabukkan, adakala dengan mengkonsumsi makanan-makanan yang memabukkan. Nah, nyan hana rufi'al qalam. Peue cit? Terus diputuskan. Diputuskan peue? Jatuh talak. Nah, nyang keujeuet meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang gadôh akai keu teumaleuek, ya, pakon gadôh akai? Karena konsumsi sesuatu barang yang terlarang. Ataupun seumpama-seumpama éh-éh mandum nyan lah dikheun. Maka dalam hal tersebut bahaya. Ya, jadi beungéh, ya, geumarah. Artinya sangat geubenci kepada mereka-mereka yang akal yang Allah telah memberikan kepada mereka, mereka menggunakan akal untuk dirusakkan. Geutanyoe ka muzayyanan bil aqli, ka geuhiasi geutanyoe manusia dengan akal. Akal nyan taboh, tahilangkan, tapeurusak. Nah, maka cukup terkutuk terhadap mereka-mereka yang merusakkan akal. Jadi mudah-mudahan, nah, daripada Allah, yang pertama, droe teuh ka ék taatasi. Yang kedua, pada generasi-generasi muda, aneuk-aneuk miet, syedara-syedara geutanyoe, tausahakan bék terjebak dalam mengkonsumsi sesuatu barang ataupun benda yang memabukkan. Nyoe ka hana akal. Manusia mulia manusia. Pakon? Karena na akal. Mangat na, watée ka na akal, manusia nyoe akan punya ilmu. Deungon ka na akal, ka na iéleumé, watée ka na iéleumé, neumuliakan, ya, neupeumulia lé Allah Taala. Jangankan dengan makhluk biasa, ngon para malaikat leubeh geutanyoe. Tapi bék hara-hara, ya, leubeh geutanyoe manusia tabanding dengan malaikat. Mulia geutanyoe rot na. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha, kan? Karena watée geupeurunoe, watée geutanyong nyoe, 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 nyoe lé Allah Taala, bisa terjawab. Pakon bisa terjawab? Karena ka na iéleumé yang diberikan oleh Allah kepada mereka, nah, kepada Nabi Adam dan cucu-cucunya. Jadi mulia geutanyoe karena na iéleumé. Meunyoe hana iéleumé, hana lé. Ya, meusé geutanyoe ureuëng meuileumé, ureuëng alim. Nah, sehingga dalam kehidupan geutanyoe, peue tameukat, nyang ka tameukat teuh, tameukat éh lé, bèk tagoh peue laén. Nyan mantong darajat keumuliaan hana lé. Nah, bak tanyoe ho pat ka bloe tanyan, idi bak apa jih. Nyang meunyoe nyoe, hai jangan teungku, teungku beurokon. Nyang laén nyoe ka leubeh brok daripada tanyoe. Nah, jadi mulia geutanyoe tabandeng ngon malaikat dan juga ngon makhluk nyang laén karena ileumé. Ya, padahai nyang keuinan, ya, kebijakan Allahu latifun bi ibadih. Allah bijaksana dengan geutanyoe hamba. Sehingga diberikan fasilitas kepada geutanyoe manusia. Yang pertama, muzayyanan bil aqli. Dihiasi dengan akal oleh Allah Taala. Kemudian muzayyanan bin nafsi cit. Hana terlepas nafsu. Ya. Nah, maka karena na akal, na yang mengatasi nafsu. Ya, maka dalam hal tersebut, alhamdulillah, ya, mulia geutanyoe, bahkan mulia karena ada sesuatu yang itu dalam tersimpan dalam tubuh geutanyoe. Nah, kira-kira. Oleh karenanya, fayasihu minhu ma'a annahu ghairu mukallafin. Maka sah ianya talak daripadanya sukran orang-orang yang mabuk, beserta sesungguhnya itu tiada mukallaf. Ya, hana mukallaf. Ya. Hana mukallaf. Sekalipun hana mukallaf, tetapi jih sah teumaleuek. Karena geutindak kama naqalahu fir Raudhati an ashabina, sebagaimana yang geunakal dalam Raudhah daripada ashab kita dan lain mereka, itu seperti ashabil wujuh, fi kutubil usul, dalam kitab-kitab usul, ya, tentang kaedah-kaedahnya. Bahkan keunyamanan taghlidan alaihi, karena geutaghlid, geuberatkan, ya, geuberatkan hukum terhadap mereka-mereka yang sukran. Bahkan geutaghlid supaya bisa geutanyoe hindarkan, bisa mereka-mereka nyoe menghindarkan daripada sifat sukran. Ya. Jadi satu sisi ya memang demikian, di satu sisi geuberatkan. Artinya nyoe perbuatan yang sangat dibenci oleh Rasulullah dan juga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wa li'anna sihhatahu min qabili ribtil ahkami bis sababi kama qalahul Ghazali fi Mustashifi. Oh, hifai pun. Wa ajaba an qauli ta'ala. Jadi taghlidan, geuberatkan. Ya. Ya. Sehingga geutegaskan di dalam Ithaf, binasi geutegaskan, kullun nabati la yahrumu illa ma yuzilul aqla, fa muzilul aqli al banju wal khamru wa sairul muskirat. Nyan masa gohlom na éh-éh. Ya. Nah, paling tinggi adalah al-banju. Nah, banju nyan peue? Ôn ganja. Ya, ôn ganja. Nah. Memang ôn ganja lagak that nah. Ya, lagak that bak timang. Cabeueng rot noe, cabeueng rot deh timang. Ôn wi sari got. Ya, ulôn tinggi. Ingat lôn na awak keudè geureubak imè aneuk ganja, ipula ileuen bilék. Bilék watèe nyan bilék dapu. Ilô angén lam parék, lam parék ilô angén nyan. Nan. Likot nyan ureueng lalu lalang jak woe langkahan. Teumasok peulisi-peulisi kayém woe uroe nyan. Ya. Jadi peugah lé awak nyoe, seutôt teumupo awak keudè geureubak. Awak keudè geureubak ini. Keupeue kamera pula keunoe? Bak bungong abi nyan. Ya peungeut lom. Ka lheueh tacok tindakan tadho jih, ipeugah bak bungong. Nah, nyang lagak that bak. Jadi huköm jih hareuem. Ya. Taghlidan alaihi. Geubeuratkan teuntang peusoalan sukran. Nyang keudua, wa li anna sihhatahu, ya, min qabili ribtil ahkami bil asbab. Dan karena sesungguhnya sahnya taleuek daripada si sukran itu daripada pihak mengikatkan hukum dengan asbab. Mengikatkan hukum dengan asbab. Peue asbab inan? Yaitu kondisi jih dalam keadaan mabuk. Sehingga pekerjaan-pekerjaan yang demikian tidak dibenarkan dalam keadaan mabuk. Apabila dikerjakan, maka hukum jih sah pelaksanaannya. Peue pelaksanaan jih, dikerjakan teumaleuek, maka hukum nyan jatuh taleuek. Ya. Yang kedua, sebagaimana neukheun lé Imam Ghazali dalam Mustashifin, nyang peue tahu istilah nyan? Apa? Hah? Mustakfa, ha? Nama kitab tu, ya? Ya, Mustakfa. Betul. Mustakfa. Ya, wa ajaba an qauli ta'ala, dan dijawab lom lé Imam Ghazali daripada kata Allah Ta'ala. Peue neukheun Allah Ta'ala, "La taqrabus salata wa antum sukara." Jangan kamu dekati akan sembahyang. Ya, ya. La taqrabu, jangan kamu dekati akan salat, wa antum sukara, dan bermula kamu itu yang keadaan mabuk. Nyan meunyoe takalon dalam hadis Muslim, pakon hareuem. Meunyoe jameun, pakon hareuem piep ganja. Karena nyan tergolong dalam muskir. Muskir yang memabukkan. Kullu muskirin haramun. Tiap yang memabukkan haram. Pakon keu jih hareuem? Li'annahu najsun. Nah, jadi meunyoe meunan, setiap ureuëng nyang mabuk nyoe ka meunajih. Ya, ka meunajis, maka hanjeuet dekati sembahyang. Mendekati sembahyang dalam keadaan meunajis hanjeuet. Ya, jadi sangat kuat watée geucok kesimpulan dengan hadis riwayat Bukhari dan Muslim, bahwa ureuëng nyang mabuk nyan ureuëng ka meunajis. Ya. Karena nyan benda-benda yang memabukkan itu adalah najis. Hék di sini, ya? Oh, hék di sini. Si geutar apa? Tarhib. Ya, geutarhib pada geutanyoe, bék roh taputo-puto bak buet-buet nyang lagée nyan. Ya. Nyang abéh peungeuh tu, ya. Inan qaliluhu wa katsiruhu sawa. Sedikit dan banyaknya adalah haram. Misalnya dalam Ithaf, syarah Ihya. Haram. Maka dalam hal nyoe, nyoe bék ikut-ikut Teungku. Ya, geutanyoe Teungku-teungku, na nyang teupancing, karena na di kalangan Teungku yang menyampaikan, qaliluhu halal. Ya, wa katsiruhu haram. Sedikit halal. Padahai hana sikit-sikit lama-lama jadi bukit, ketagihan, ketagihan. Ya, ketagihan. Ya, meunyoe jinoe memang hana that, hana that meu lé meunan. Sejarah jameun mantong teuingat lôn. Watée lôn beuet geulalée Samalanga dalam thon 70-an. jimé lé rakan, sehingga diberikan kepada rakan-rakan. Droeneuh tanyong peue teuma kapiep nyan. Kaiem droe keu kah, ka bèk kapiep. Ya, ikeu, ha? Gèt cit akai ngon, hai peumabuk lôn. Ya. Lôn uteuk nyang na nyang ka reubah. Ya. Cit jimé gampông, jimé gampông. Ha, sehingga ka lagèe nyan. Ha, jadi rupanya bahaya. Dudoe baru jipeugah. Bèk kapiep ata nyan. Ya. Jadi, nyang keuh hana peue-peue bak dit. Bak dit, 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 malah lama-lama kan ka ramé, kala-kala. Ya. Apalagi deungon wab tapiep bacut-bacut keutagihan. Ban keutagihan, teujadilah keumakanan. Seakan-akan meunyoe lheueh pajoh bu hana jak piep nyan, watèe nyan hana piep ganja, ya, u ganja ka hana meuhojak, hana teunang. Ya. Padahai kon meunan. Ya. Memang sesuatu nyang keutagihan lagèe nyan. Lagèe geutanyoe ureueng jieb kupi. Meunyoe hana tajieb kupi, hanjeuet takheun kitab. Hanjeuet taseumeubeuet jih nyoe kan. Ha, beuna piep rukok Gudang Garam saboh. Ya, meunan kira-kira jih. Ka.